mfumo tsano tarehi 20 ya mwezi wa mars, mwaha 2024, ridjipara harumwa i l'hôpital d'Amitié Comoro-Chinoise ya hunu mdjini Bambao Mtsanga, lapitali ikao amba msidjuwa amba ihwaha harumwa pvandza la pvira pvapvo na mashinwa. Pvapvo wakati mauri unu, leo ridja rakodjoona mwade, be Mungu pvendza djaripara hazi zilio amba zisendeleya harumwa i dago lini. Pvapvo de rapvendza rende ta rimrenge u DG ya ikao amba de anomewa, ilio amba karafanya mkinisha mwezi au mezi mili comme ça. Rimhodji ile ridjuwe zini hazi djedje, hazi zafanya djedje, zila hapvi, zisenda hapvi, na namna djedje de zendeleyao. Pvapvo risivuriya ta rimwone ile ridjuwe zaira ayi. DG, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwando ratsopvendza udjelehe ile wantru ikao amba de warudunga wadjuwa amba rana deni. Salamu alaikum. Wami para urongolwa Husamu Yusufu, mwana wa shi Bambao la Mtsanga, nasomea Bushini, napara na formation Shini, hata sababu ya lopitali ini, wami tsika dhwamana mwara i laboratoire, pvapvo leo pvani, ha upvendza ya Mungu, na wakomba dua zisaidia tazakiri, sa de nouveau DG na velewa mwara i lopitali ya Bambao la Mtsanga, nadjipara pvani, ya matalera zintsa pvani, mana pvwa hazi za msanda, za hidjiri, lazima nizidunge ta zikome, inshallah ta'ala. Ridja leo ha ntrongo zangina rakodja rone mtru ilio amba amwade. Pva ima odja ripara hazi zilio amba zisendeleya zini hazi djedje namna djedje de muzendresao. Ya handa tsidjiprésenter be ya pvili, lazima nishukuriye, mana mtru ushukuriya rabusi. Nisishukuriya, na mshukuriya ndibwabu yangu, nisimshukuriya de Allah Jalla wa Azza, mana we de mwenye nguvu, de mwenye ufanya, de mwenye hurenda. Ya pvili, nisishukuriya i sirikali yatawaliwa, yivingwao na Al-Imamu Azali Assoumani. Ya raru, nishukuriya i ministère yatru ya santé ya Komori, yavingwa na Madame Zaidou. Ya dungana pvapvo nishukuriya madhwamana DG watru, Docteur Ambiani, ikao amba ndira na djabu ameno anvahara. Leo, tsidjipara mwara lopitali na kati nadjipara mkini, pvwa ntrongo zabuza manshija nimshukuriye pvo, mtru ikao amba tsongesa mapano yani, mana de lazima pvani da wantru refikiso mapano 25, yasaidiwa na mwananyatru msaidifu, kamba waisaidia kula ikao amba asiyo na matshunda isaidiye, pvapvo atsongesa asaidia mapano ya hauka amba lopitali ya mware hashidza, mana ikora ya Ndzuwani stambisha kabisa, kabisa, kabisa na lopitali lazima nike mwara weu, pvapvo waye, mwananyatru unu de président David, de pvo djana aruma wantru wahe, wadja pvani, warivingiya na hidaya ya mapano 25. Pvapvo wasi lopitali riya réceptionner, riyarenge, mana iyo zawadi, razatamaniwa uyo, ntrinda zatamaniwa, pvapvo wasi rirenge na pvo rarenga. Ra wantru kamwe riliwa maraha zini journée ya leo, abuzu arvesi djana technicien wahe, hauka amba hata ihazi yende haraka, amba yafungwe, na wantru, wasi wantru ma technicien mauri sudjai, ode chef muhuu wa maintenance, apvani, hauka amba ntrongo zindjo zende haraka, pvapvo rishukuriya ineema iyo, na ushukuriya Mwenyezi Mungu atsotsongesa, na wangina, na wangina, aje, ajo ritamaniye, rirengeleze lopitali, surtout haswaswani wa Bambao ilio amba wa mwendze, sisi diaspora, na ukula ona amba ini yatru, lazima rivare, risike miono mi. Zini lampadaire de musikisao leo, lampu sikao amba kashindri wendesa mashini, pva ima ode uwe udo utsushinda uparwane. Kamusina barnamaji zangina amba mushitria ndziani neka za msanda au zangina, za ushinda mpare groupe ilio amba itsusababisha iparane na izo zilio amba zapvao pvani, ishinde za alimenter lopitali yo ndzima. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tsi hudjangu pvani, au hungi yangu pvani, tsatsipara amba lopitali, madza wana kamwe programme mana. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sirikali ya Komori, kayadala, kayalala, ha msaidiyo wa lopitali, pvwa groupe, zikao amba zapvapvo lera zini, zikao amba lazima ni zize zinge en marche, zikao amba zizendese lopitali. Iyo leo vavo nde groupe ndribwavo, ukamba ifanye 24 sur 24, hazi mwaye za lopitali, lopitali kashinda radisa, disa, disa, be hukamba yu station ya irumishi yo, parona irumishi ha lera, na lera mbili, na lera ntraru, apvasu isi midi ya hayi ntrongo yo, vale groupe ilio vavo amba, vani, ta upara mfumo raru, upara mfumo nne, itsoka, amba isendre ya lopitali vani, amba mwenge mana muhimu raba rilio vani, au muhimu ya hukamba rendese de matra ya shi lopitali, lopitali la ushidjani, ike mwaha wewu. Vavo mbio za ilopitali razini DG na DGA, na ya administration pia, izi comptable na isirikali. Razini mbio zao lopitali ilawe mwaha shidja. Vavo ye groupe iyo, risimi ya Mungu mana vani kamwe technicien aliho, madza ula na meso atsoka hazini, afanye ntrongo za mani ifanyishe ta groupe iyo vani ta samedi, wenda dimanche, ipatso ikamba, wawade watso ya vani, na wantru watso ya vani, mauku, surtout wake mwaha wewu. Avo zila mpadere zini, de hukamba, randrisie umwenzie ke wewu, na umoni badameso, pia lopitali ni tsopata hazi nguvu za Rabbil Alamina, na hazi nguvu za isirikali, na hazi nguvu za DG, na hazi nguvu za ya maraya ya libavu yontsi ya, na Ondzuani na Ikomori. Ha utimizi kalima ntrini la umakinifu utsolisha maraya wa Komori wontsi pia ikao amba wao pvendza wafanye utwabibu wao harumwa lijumba linu. Ndo kama maraya wa Komori, susu haswatan wa Ndzuani, riske ntsi ra evolution nyingi, na ukia nyingi. Na ika tsi de wasi, kavwasi mndru atsunda rifanyie. Mana ta ha mndru na ika tsi de wao de wafanya, kavwasi mndru atsola zo ufanyie. Vavo sirikali yatrendwa na Alimamu Azali abwa lopitalini. Arambia amba na mronyo na shikomori na mrenge mfanye. Vavo lazima ni wasi rifanye. Kiasi lazima ni yakamba risitumainiya mndru ala omwenje wajo rifanye, wasunyi lazima rifanye. Vavo, surtout libavu latru, au muji watru, nisi mhutajiani muje, jo risaidie lopitali yende usoni. Na waminaja vani, na velo ha vani, au nilio vani, yede ide ndribwavu. Mwana Mndzuani aingia vani ajisanta amba ngia lopitali Maore de Aga Khan, Maore de lopitali zilio mwenje, Maore de lopitali ndribwavu. Au, wantru warongoa amba, dimani arsimia Mungu amba El Maarouf ibue meso, bada meso, inshallah taala, na Mwenyezi Mungu atsowa ushindzi, wantru ikao de waitia ndziani. Ndipvo Mndzuani arongoa amba nsindzongo bambao mana El Maarouf ya sasa na ntrini na ibambao. Vavo leo, huba ndribwavu yatru. Rifanya o madhwamana ya lopitalini, lopitalini ijue ilawe mwari hazi nkotra, ilawe mwari hazi taabu, na wasi risimia Mungu amba ritsushinda, rifanye katila kubali mana wasi wana shikomori wasi rayamba urenda, au rakamba ritsarengeleze, wasi tsundengeleze inshallah. Na idhini, au na isirikali wa mengoni, warongoa amba wasi risaidia, na wala kazi ya urisaidia, na ngwe ministeri, ta gouvernement, na wavo risiwavoshelia marahaba, haya misaanda yao, na zo zikao amba ndo warifikiri yao, na zo zikao amba wasitria ndziani, wasiduburi wajo ripvezo, inshallah. Inshallah, marahaba ndribwavu DGA, Monsieur Youssouf Hussamdine. Ritsomwambiani tu watukufu amba leo ini zinu nde zilampu zikao amba rizono zakotulwa, ika wajibu rinde ta rimtsengelee u DGA wahe lijumba lini, arambie zo zikao amba nde wazibaramajisha ili washinde wawane kinyume na zitaabu zilio amba zisirema haswa haswa, yahusu weu, ile ilopitali ishinde ijipare harumwa hawa ya amani na usalama na utulivu na umakinifu, ikao amba kila mndru ikao amba asipvendza aje azunguwe unono harumwa lijumba la dziro lini, ajo ajisante ha namna ndjema. Vavo yo nde yaka wajibu leo, rimrenge u DGA, ilio amba waida anomewa uzivani tihale, rizaira ayi na namna ikao amba nde wabarnamajisha waendese lijumba lini. Vavo ritsomwambiani tu amba rikana Monsieur Houssam Youssouf, nouveau DGA wahe i hôpital d'amitié comoro-chinoise, ilio amba isijipara harumwa umuji wa Bambao Mtsanga, harumwa lisiwa la Ndzuani.